күммүт тога тыгары сирбит сылас боллун диен тога сирбит сылыяры бурдук бөгө үүннүн диен тога бурдук үүнэри келеп булка болум диен тога келеп болары ого махан тоттун диен тога ахан тотобуной күстэк уктак болум диен тога күстэк болобуной трактору ытым ден, самолетка көтүм ден, мораларга устум ден, кихиберде болум ден. Ити курдук биги кем оголоро отчетого суриятчылар, үтүекен айымнеларынан андой дубутын арыян, кихиберде боларга белемненен чуп-чап саңаран улаттақпыт. Оттан билигин куяр сетиме сабыдылан, же оголор көрдөрүн туран төрөбү тылларын сүтердилер, саңарар кепсетер жогурдарын мелиттилер диен барыколакаллар оксоллор. Сөпкө оксоллор олгунан баран ол үтүпке бейетигер кирен ардыгар бу курдук миннегестик саңаран эңерен чуокчаара сылдыр жону көрсөтүхөгөн эбет. Бүйгөйәк бүні бітті каникул сағанына. Бұл хан сайын болар, өнәй сұрарар бағайы. Бұл айттары аттан бұл әлей. Айны бейбе, қантан кәлі. Сақан тұм кенеге атырған кәлі. Уай, жүй бұрай кенеге дейі. Айна, оғыр бұл сұрайын көпсіві дәр. Көпсе қат. Национальная библиотека салатыгар ого агар кийнигер келибит манна бихини кытта кепсетери олус серпекчен кетеллер. Бу катай да кыпполу YouTube каналлах оголор бут бейлеринен келен олороллар же билсеңке бихиңере бейгат тускутунан кепсеңере хака көрөчүлөр керген. Мен атым Нургун, мен городской классической гимназияга беренебин 10 саастакпын. Ага мейин Балыктырга беретер, онна боксага жерктыр. Мен кинеге агырбын, онна аңырбын сөбілубін. Халабурун, ике күнен рәт түгер, мен сахан мақтырын ақпытым. Онна эксикулях ликсей тайгаға дыретіндегі күстібіт. Онтан жәрі бұл керек олар ордегі, Крачан. Мен айыны ден аттақпын. Мен классический гимназияға үйенебін, мұныңғы класпын, ұйдубын сөбілубін, ұғыбын, үңкілубін, ұғының күні бәм аябын. Түй тоғыр же, оны бұл кенелер иелері, Нюргун онайына иелері, Саргылана Ноева денінен білілер. Тыл үйерағын білімін қанжыдаты. Де, эйген мен кайдара ыраты истебитим тохтен бу наа чуе ыртачы бар болбут усуран суруюлары огуна бара наа эдеркен диен. Эти кайдак оны тога бу сакатылын талбыкыны бен бу улаппыт эйгеган кайдак кепсеккан сөбе. Эти көнүнен та мен кийиним түттүспүт сиреден чурапчы каяксыта. Ие мага мекен каяксыттан төрүттө ажаннор. Әбәләрі мәмейі, оның боланы білі ұса қалы егеға ұлапы тоға болабын, әбәе оғыта болабын. Оны білі тоғы оны сұлыларға тұқтық қоғы өйім ханам ұқықты бұт кәмегер, ұрыбына концепция ұсқол кәміне ағы бұн, концепция оғыта бұн ден, бәбін Концепция оғыта бұн ден бәйбін ханана бұн. Түгінші 900-900 сұллаққа ұрыбына Василий Яковлев Далан түгін тархан романы бәчәттен біте. Оны жә бәчәттен бітгер мен олық ұтаппы күрдік өтейімнені ақтым. Наха сөбілетім, наха сәргетім. Оны 14 хаспар паспорыла тиен барамын білі национальна күн көрдірер графаға. Якут кәйінден үріттар батым, сақайден үріттарды. Онтан ити роман билимин кайда хара карагам арылларыгар. Кайда хара халыхан рулаха бит, солталаха бит. Ол хиннен кайда хара сақатылын, сақа литературатын, сақа культуратын олус били сенгерди.
وانا تي ويرخ بين تالار بار ديبن تالار بار تي اولسو بخان اورولان بو تبيتي تايمني ما ياغا سكولا بيت سكولا بيتر بيتم اونا اوچتالم بوغايا وسيتلانا نيكلايف ناسا قاتلن اوچتالا اولو تشوگيدك بو بريتميتي يورك بيت بيت اوسو اولم بيلدي بيت بيت اولهن بلوتاغا педагогическое училище га үрене кирдим. Анда боллана ровно те тоо хонду сулар гаҗа ыллы тоолу кемигер. Анда чуталлар бит барахсаттар на чуга егене тери биттере бит. Хаддара истин хирах бага егене. Анда на чуга иддик наукалы хабан нахтык сахатлы литературатын үрәп биттере. Агы театр бар иде. Анда Новгородова Анастасия Фанасьевна үрәп бите. Аны кас бидди ога бете. Артыс күрдік ханана найымнені ағаратты біт. Олы қаролға кейден, оны жіңнәк артыс күрдік тұттан қаптан, наға чүгей постановкалары, спектакелері тұрғар әттілер. Онына, тұп сайынан ұшталар бұд әті кәміне қаз бірді білі өрінек әлбіт оғыны, үс сұлғы хигер таланын, кестені хиджер таланын арияргі қығылды бұттар әбіт. Онына айылғы жән ансамбулға жарыптан бұтым. Мұлыс үшігендік үмкілетен, оғылары ұллатан, сақалырғаны ұлы ретебет, үмкілі ретебет. Онтан әте хата болғын кәлін университетке өрінер кәмбер күндел ансамбулға, университет ансамбулғар. Әте хата болғын салғы хайыннар бұтым. Сақалы үмкі кейіні хайыннарар, кейі өйін санатын, онына әтін сенінер хайыннар бап болады. Оның болғаны әтеме ұстудио нұр сылларым тұстарынан үшой бағай өйдебіл қалан қалпыд. Ұчыларға үліғіп бағайылар әйіппіт ұстудионлар. Бардың бәйбіт үліғіптіне. Білінген күрдің интернет ұтшы әді батақ кәме болады. Олығын білі үліғіп болар бұтығар тұға бітті. Қық бер біт әбіт кәмбіт. Бардың бәйін үліғінен ұрияған. Рефераттың құрсы ойғын, дипломғын қытары. Қасыған көрдігінге библиотекаға келеліктің тақсана. Фестивальға жүйіп бұд, фольклор фестивалігер. Онына жа Италияты бұлырғы культуратын көрін, соған мақтаян, бәбіт білі культура бұдың білігінлерін, үнкілін, үнкі бәутін үнкілін. Онына олыс интересіне түген бол бұта, Папа Римска Иоанн Павел II күтті көрсігі бол бұта. Онына сайынғы резиденциятығар ұңыр бұттары, онына кенені күтті көрсігі әріде, бұқ бар Европаттан, аңда үддіттен опсайынан кені паломниктар кәлелер әбіді. Кейінде көрсігәрі. Жонна хаңа түрі әбіт оғыларын дағалалар әбіт, жарағына алғысылары келелдер әбіт. Оны бігіген саң бұл бұт, кене алғығын ұлбіп бұтытынан ұламыт ұлыс өрбіп бұт. Оның әте ұшытал бар білі Ангелина Григорьевнаға аң арыян бер бітігер, атын дойды культуратын білігіндер бітігер, мақтанықпын бағыра бұт. Ол ғыджаңы тұтал бәғат культураға түнеме Тұқтаға бұр иттар баққа, қая баққа, ұтаруыны хаджар болақ жетті? Ұтаруыны хаджар болақ жетті? Сақарғатын, сақа фольклорын, чабырқағы, қомуғы, олыс интересгейлер әбіт омықтар. Білі кенелер айылғаттан таян қалбыттар, хелестерін бұдықтарын ұмына бұғыты бұттар дек қоғып, оны кәлі-кәлілер әтедей бір бітен Бастан онда кирбетін, онда білің әңілі онын үлігі? Онын үлігі дәбін, үлілі әбітім намынуы фірбе ғыл болбыт әбіт. Онын аты үлігін сөбілігін, аң бастықы Сақа Серегер бастықы научный институт болаға дей, тұғыншы 935 ұллаққа Платоник Севич Аюнускай тәрібет институты. Бұ бігіген ұроппыт тұллақ, литературалақ, искусстволақ, культуралақ болуқтақ, маңы хайынары қынады ден. Олыс өлбәқ үлінеті кәміне хағылағыттар әбіт. Ол институтқа үләлі хаджар бұнан, онына ол кені әппет кәрехін толыра хаджар бұнан олыс кен тұттабын. Тылы өретер хала, историяны өретер хала ден. Ән фольклорына ұран сұрып, отделығар үләлі бі. Отчетті білім әйгеттігер кәлігінгеті үләлігір үләғаттан, ол әйгеттен қайдарманлық хағылдан тақыстыға де? Онық. Онтан онына, мен осколаға, онына студионур кәмінер бәр білі төшіг Әме білі аң арыян, артық бұн арыян бер біттір әбіт. Онына қайда қара наукаға барар ден әрдеттен сүбәлілер әті. Ол күрдік Варвара Борисовна наука ракова ұшыталым. Ара бірді өттен сұрғы құрияқтаға дебіт. Ол өттен сұрғы құрияқтар мен қандық теманы талар бұн ұлқандық бұхарсы баққа қадер әйтпен.
وانна Иван Гоголев өз қарахарманын ағам барын ходжа. Онтан бирде библиотека келдим. Жауны манды кәрия хаджабын абонемені. Ол кәрия хаджабын ары көрбітім Николай Рерихкенеге татурар абит. А вечнам ден. Оны оламмын интересген арян көрдім. Арай кәнігер тылжытта ағабит. Онда ары көрбітім әміске бағай третий глаз тен өйді біл бар болот үсті. Оны ақтым. Онтан Мансальват қая ден бар абит ден көрдім. Граал чашата ден бар абит ден. Ол ата бұ орто үйетеғы жобруапа намақтаруғар. Бо мәсәлбат қая егер турар ғырал чаршатыттан ұтақ іспеткеге үз қарағарылылар дейін өйді біл, оның намақ бар әбіттен. Оның әнтір әргәтім оның білі, оруыбына Иван Гоголев үз қарағар дендік сюжет бар. Қыраға қызчан әбе қаяға кейден күн ұлы бұт уата, чорағанға құтылылан тұрарын, оны иған баран үз қарағарылылар. Оны қадда қара тәңнәтім. Бұ архетип тен бар әбіттен. Бұ нұроттан, итағалиттен, культуратыттан, түхе бұлыр, анығы кәмінгі олар ұрттан тұтылуға хуақ. Бұ түлге, опсайынан искусствоға, литератураға көстен кәлер әнек архетиптар, бұлыргы образтар өйді бүлләрі. Оны тәңнәтім, оны ұчыталым хаяты. Уан балы тұрор бұд, уан өсі плюс дейді. Оны оған ден онта да хуақ олақан бағылы өсі плюс ден ғыналағы тен мен наға хәңәрдім, наға астынным, оны қайдары қынаттанным. Онтан ол өйттен сұруы бұн курсовой үлің орбытым, онтука бұн диплом үлің орам барам бұн, салғы диссертацияң орам бұн, тұспа айынаран монография орам болан тақсы бұта екетінші алты аллаққа. Монографияң бұ Иван Гоголев айымниларын құрын топа дейінде, әйте тоқ тені әйте қоламыр? Дәте құрын топ тен болана Михаил Бахтин, тәңші 930 сылларға келер біт, нұтша литература тұғар сұғаннан келер біт өйде біле біт. Оны революционнай саңалы өйде біл болар. Оны бұ кен өйде білін бастан тағы жалыма тақтыра біт. Бұ ата айымни бола тұрар сюжеті, оны бола тұрар бұғымайғы тоқ кемге уанна біремеға сығаннан болар болаға дей, етені ұртабын қола бұрын. Оны тұқырына топ қастағыны көріңе бар дейін, олада кейі есейгетеме тұспа құрына топтақ, кейі түйілі дейін, анерический құрына топ дейін аттылар оны. Оны тағанан тас әйге құрына топа дейін. Оны Иван Гоголевка болуынан ған тілігіне дік көстері біт. Кені білі сакралынай образтары тұттан айар тұтар. Ол күрді қолабырын ұлаққан мировой древі обыраға барды. Кені емнелері ғар болағына ұлаққан тұлақтық қоғы бүй тұлағын болар өйді бүлі көрдірір. Ұлаққан мас обыраға болар. Манчары да романы ғар көстер, қарақыталық романы ғар, еқсетік әлетті романы ғар. Төт романыңа, өз қарақы романыңа ме барыта бір тегі күрді көрдірін тағарар. Оны тағанан өріс обыраға бар. Бұ образ болағына әме мировай горизонталь ден образ. Оны тағынан күн образа бар қола бұрын. Тетіндік аян образа, сол образа, тетіндік образтары мен көрәбім. Оны бұ образтар барыта, дұқтық қоғы бұй, бұ кеғе қарактер арылдығын, герой эволюциятын, сайдығын көрдірер образтар болалар. Онтан іті кемге қайдара білі хебеске кем хамы тұрғыран тұрбы кемігер ғұрыйдағайдаға жебатта Иван Гоголев. Онна ті қайдар хочо білі ұлқаңы ұрылы ба теген хоғысты өйді бүллер болақтыра де? Иван Гоголев білі үйе собаға дейлерді. Текені онна общества ғырытын бартын көрбіте біт общества кетезіхін. Ол ең болағаны ті хебеске кем кәлбітігер бұ общества олығы сақат өрет үгеге, сақат өрет олуға алжанығын өз сана, бұқылуғын әме көрбіт. Ол үйін әті қабырыс-қабырасу образтары барды. Әтіне мен бір сығылайден көрібін, ондық тен ұрыппытым герой двойники ден, двойник геройдар ден, үкі өреттіға герой. Ол ата бұ бір қабырыс-қабырыс, оны қабырыс-қабырыс ден аттарыптан дағаны болғылыр, бір сығылай болуқты ақтарыты ден. Гармонияны бір кәлемейді бүлі көрдерер образтар. Онына кенелер үйе тұқары бәйелерін сөйтерен көбейен баранынар, үйелерін тұқары көрден өлдір. Бәйелер бейдері бейдерін толырын бейері сетерсен берер образтар болағы дей.
бире жактар өрөтүн көрдөрөр, бире эрки өрөтүн көрдөрөр, бире саңаны көрдөрөр, колобурун кабырыз саңа үйө кехите. Онтон кабырас боллагана урукку үгес болбут олого көрдөрөр. Өбүгөнү көрдөрөр тие. Онтон жан кайдах ыл боллуң эн ол жаңын умсугуя жаңын. Онтон мен олу сөйлүйөн наукага үлелептим. Хин 15 жыл аспытын кандидаттан жагыл боллам ди. Эх, он жыл болам баран. Отут бир хаспар ыл болбутум. Онутан жаным ыксатачылар болан калан каларгынын ди. Түрк оголору орохута орохулатаргынын түргенди ыл боло усти. Онтон кергеним амма Корак колорон огону итеген ден тухкалга онна че коратыла тыла ген бар болалар дебатта. Ону боланнан же оголор кутун бу итте катон нуча лытылла оскула хиджалдыры битти. Он барын чоп чаран олор олор хакалы. Эти кайдага тени хеге жөрәле атеге татан. Онтан ити болана же тыл кагата сакатылын кагата корак коп сайнан олус улахана битти. Аны бу мен биле бәйбер тирән келбитгер бите дидем. Арай валлах кыгым чен уча скот уяныгар үрене киддиләр. Аны мен нади батым тая такка уяңга кыра хастагар бар батактара ванна биле телбе жаңны рим боланнар онна жага ого көрәчүләр бар боламбыт. Уяңга хунду кэдже батылар. Анан сакатыл батын тутан харытты бит. Онтан арай сколага бар келбитгер биле түелбенен сколага бар ден табраплалах боллады. Арай аны көрбүт бит биге төрбө битер сахас кулата хуха бит. Олата мен оголорум нуча скулатыгар верене барар кагалах болан тагыстылар. Тан осколага вере управление тер тиен бу хар саат атыбыт, аны чебатып бу хардылар. Бу хет өлбөгө тер турар оскола, кырагас кыра оскола, анын оголор албек класс калуу сабап бехого веренер инде хака кылаха таанырылбат дейт. Жонтан мен кайда кара ханатым. Кен мандык кадан олорон берим яка табылды бат абиттен. Барта бәйбиттен тутулуктах, ана мен сахалды игени бәйбит таганы тәри як биттет бит. Онна олор бутун бәйбит жарыктах биттен болла, бәйм хакатылы иделе ак бин. Онна же кергенине бары сөбелести бит. Кергеним, ием болан, бәйбит болан. Бәйе олор бут истелергер сахалы ыра хаңара биттен, ыра сахалы тылынан, онна оғылар нұтчылығы аңараларын кәтейі біттен, оңдық ұсылуы бет ұрорды бұд, оғылар бұтын бар үші байтық, оғылар бұтыр үші байтық бұхарды бұд, сақылы үрі аңарық бұд дебіті керді. Онтан жеттен тағысты бұд, еге қандық бағарар ұмықтылына саңарар күт, бәғат көңгіл күт деді бұд. Англискайды да аңарын, нұтчылығы да аңарын, қытайды да аңарын дейді. Оңдық қанан сөбілігін өттен бұ жекерген бітігер хақатығынын тұтан хаджа бұд. Манды карточка оңғар бұтым. Олус түрүктерге көрдөрөрө толук көрдөрөн турамбыт беги манна бул жатат. Олус худургу. Манды каламмын фломастерден хурян кайспетим сакалы тыллары. Колабырын бу өйүө ди. Оголардан эйте бу. Хотора туру карташка бу өйдөн тахара бу өнө жерден келем барам. Бу өйүө ден тугуй. Атын серге бара. Аналлах. Хөп, молодец. Бекачек ден тугуй. Бекачек ден. Хөп. Затыясте. Хөп. Кулдук ден тугуй. Сол, молодец. Чоран ден тугу? Кымыси харихит, молодец. А кулунчук ден? Кулунчук ден сулгуот. Сулгуот, молодец. Ыгыя ден? Ыгыя. Атаннур. Атаннур, ихит. Хэп, туаси хитти. Тумус? Тумус. Ким тумус тах болары? Чичактар. Чичактар, сэп. Таба ден тугу? Таба. Олень, хэп. Кынат? Крылья. Крылья, хэп. Чачагай ден тугу? Чачагай ден. Эти чачагай ди. Чачагай? Чачагай ден тугу оңара бутыш? Чачагай ден. Че, тухатай. Көрчак оңара бутыш? Эти ник холабырын жарыптый бут. Оны икки хуйс тылы карташканы бөлем не абитим. Бейхен тухтуру. Сүйіс аттылы, онына бейхен дағағын аты. Оны хотору-тору көретен тахарабын, онына мандық өйті бұд. Маны қолабырын оғылар білі хасқы кәм өйдебілерің ең күхінімінің көбейәтшілерің. Әуетер боллағына сайынғы өйдебілері күхін кәлінімі өмінің көбейәтші бұд. Олхин бағына хана тағын. Қаралжық тен тұғу, көмінің тен тұғу, дейді
тугуй. Бу ата ту. Туын сахар балыкты тутылды. Мен бу хайгын балыкты кей оннатан тақваттым. Убай аттан бу тугуй. Бу ата илим манна балыкты иннен хайгын. Пандемия бол бутугар жияға тағылыр оқпытты де. Оны келер барар сербит қайтарын YouTube каналары бұппыт. Тәһиге бүгүнгәтен ота блогер булагат диеп. Анын хасы хойдулар тайтака ондык блогер, кинлер хасты блогер оглары көрәчүләр булага ди. Онтам онаттым. Таби канал бу турата таҗан бие сахалы саңарык бит диеп. Аны бәем токтаганы устар, били монтажтырын хата булым хух, аны ла билбәппин. Оны приложение хашайдатым төлөпөмме, онна инне бар бүдүк оларын рәммин. Тан урукаттан даны видео стачыбым булага ди. Били мәне күлеп диҗәнме. Аны батын саглыкка, сагылырга мечүгә ябит. Онтан же устан келен барды бит. Ата бастыгы берилер битигер арытча мөртө хогустук саңараллар ате. Оны биди этине аниме каста даганы били кос катылды катылды бит уступ бит. Онтан келин арытча чо бодуйдулар. Онна камера нигер улахандык саңарык канада. Кеге саңатын кеге бәти саңатын били сергехтик хаңардагана дон сеңере реңин жене дөтүлө. Белерин көрүнөлөр хам болот. Көрүнөр болдулар. Онна тинне хэддэган тухалата жаһандыгы. Эйтэ кагылара ялгаттан семик оголор, оголорум. Онна органан баран эти YouTube канал бу түрдэган сайындарда жаһанатып. Онтан отучча беринин ордубут, таканда барабыт таганы туган терехине барын даган устан ихет. Колабурун бу хайын сахыл сыйга, абы да дитигар сахыл сыйга аммага хаддан. Жолус. Биле улахан исторический событие болбут сыйга деп таксаны болдубут. Оны монтаждамы теме көрдөрөктөх бит. Сақа историяларын, кастаган историяны туулуп бут. Оны оголорун боллана барытын бәлере илилеринен тутан оңорулдурун сөбүлүлөр. Уруйдур билип, персонажтар бар болуптан уруйда халлар. Пластилининен оңорон бут түшүнө тугунан не бери туулуп бут. Кандык беригитен YouTube-ка хамы хөбүлүгү дейтэ. Бразкене. Бразкене? Бразлы хунан көрдөрбүк кетте. Чөчөгөйүнөн көөтчө коңоролдор. Бытыгынан туяллар. Үчгөй байды баягытын көрөр. Онтон бу бир гэхэджарыгын осколага гаттыгар бир губернер оголор кетеген көрөллөр да хэгене? Көрөллөр. Көрөллөй. Туақ тиллэри? Үчөй көрөбүн тоғары. Оны көз. Онтон үксүлөрө нучалыры хаңараларды бетер хакалы хекепсетте хатын хакалы сурактар сахалы сурактар нучалы одолук билбет оголор эме элбактар ба сахалы элбактай ото кинлерде ары хеге орду купала дек кетилы билеп атыбат олата хеге билигит өссө элбак болот тахарди телепөнгө оңур оңуларын мен баба табаппын Тойда катты Майнкрафтын оңу огонун хасайнарар оңу бит. Этинен хар элбек өйдөбүлөр баалары бит ки олгар туттар өйдөбүлөрү. Чок олабырын кенлер чок тентылы туттагатти. Коромню ден тол тутталлар. Урон ден холтага хеп. Кыхыл көмүс, алмаз ден колабырын уус кыхата эмин бары бит. Уну бэлэрэ тул бастылар. Аны мен атам бере бит. Колабырын бу урон ден тол коромню ден болар ди. Онтан уголден чок ден болар ди.
Онотон тух барысы, оногос бар, окса бар ди, сүгө бар да. Күрчөк бар да. Эти өйдө бүлөрү колобурун мен бул бастан беремин, аны кенилер саңараллар. Оно тебин эге сахалы оня токутуна мен бир эме атнысы хатан берем дибит. Ону канамын менге барагабын, аны кенилер Ундук аңяру же сахалы кепсете калорор болатчылар, били аңю калорор болалар. Билен турар би жехиня кепсети битигер олус элбек тылы нучалы туттар эп. Бит холобурун подоконник ден. Түнүк хаңыйета ген тыл бастык кохеп. Кобын истене ген эркин ген. Эти тыллары тутта хатыбыт. Беш алка ген холобурун кохо ден. Оннатон бейен боллагана бу оглорбун батыгындары хаджан жарбая хаджан колабрын бу солунан бары кайын этиллыгынан бары кайын ден колабрын тулбут пахын байтар гөлөлө хабин эбетер боллагана көрүңөр ол сагагы аха бу кеханге сарыл аха шуга деген дебит олин болны оглорум эти сагак тен тылы кеханге сарыл сарсер даңы сарыл аха кустук тен тылы колабрын былыттар мураннар ден тылары билеллер. Онна бага яхыллагыта сахалы гебитин кеңетери бит. Аммага кергеним дойдутугар абагага сайылыр же туттуппут. Онда кыгыны буга ол жебитин ахтан таксабыт. Сайын бутын ахтан таксабыт, амма бутын ахтан таксабыт. Онна онда бардак бутна толбу саппаха наха кеңир саха тылынан. Тоя такка били тергенге тагыстаганы барда сахалы дебиллер. Бу сәрге турар дем болар, балаган турар дем болар, күрүе, үйөн көйүр, жыжак, элбак болар дидер эмне. Төлөпөңө же бар токтортан эң кайда көрдөрөгөн оголорго. Атан мен сахалы контентне оголор бар талан көрдөрөм. Колабрын туу көрөктөктөрүн эрдеттен көрөбүн, булабын онна же колабрын бийик кехеликтери көрөбүт, сураттары көрөбүт. Онна Кубалыраттар ден же кергенди көрөбүт. Аны кубалырат хеменчик ден жүрөй багы ого барды. Эми ол хеменчик хаңатын оголор бар колу бир оңостатчу. Көрүнөрө бого наа чугай бу блогер ого ди. Наа чугай дик саңарар чобо багы аны иятын агатын мама папа дебет ияга дир дирди. Ондан бир да оголорум бу ки аллагата белерес дилер. Бу олум жүргүн этти. Мама мен эгин мама жирим ордук ту ия жирим ордук ту де. Атан ия жирим ордук бола диде таам. Онтан алта ия онна ага болан калды бут. Аны истерге алысы чүгөй миниге спагай. Бәлере таланылдылар. Бәлере таланылдылар. Аны билек кып кыра кеһи сагалаһына билек кеһи идеята биле биолог утап бутты көрдүлөр болак бутты хакатылынарай. Аны кене ол бир блогер көп кылгас берийте бияхаган хал дагы бер биткен эми. Жок, көп кубалырып кеби мактаныгын болдай. Онто бу туухтар хаталлар үйдөн баарын ыттаманы карагам кырытынан көрө көрөбү. Бу баллагына бен бу оголор пластилинин анюларын хасе бүлүлөр. Аны бала мандык тагалар уктагар биле калан калбыт пластилиндерин ламын, комен ламын мандык төбөн орорго хананды бирде. Онтуган бастыган ору бар наха хатам мута. Ол хин онтан эреламын оңортотум. Колабрын мақурдуктар ди. Мандык оңоробун. Оны кадера сакалы хогосиледе такалардан үйрөнө. Биле кара каталлык бар хин бир төнө торобун. Оны кара каталлык образдарын оңор бутун биркенме. Колабрын бу коброс образа. Кабырыс бат. Кабырыс сирей хаччата болуп атага мен баланы кенени туу оңоро хатабытым. Кадера бейте мунаксыяр соготок герой ди. Туара сыйха калта оңорор туара нархылжар агатыттан биле туспа туара итиллибит жекергенте туспа туара итиллибит кихе онна байдарга даганы жыдаңы кихе курдук көстөр жыдаңыларга болак кене биле оюн болага же ол ен сытыы карактаак жолбаалуучу көрбүт кихе болуктак ди эни ван гог эле табиятын кытып көрүшү үчүн кепсеппейт э ок же ол бәлері бұл аян кебіспіт обарыстарынан тебістен әйін күттолық олыстыр күрдіктері бітті. Оннық. Оныттан Иван Гоголев айыр үлетін олыс интерегер боламды. Бір жинчі әчі де бұғытынан, оны опсайынан кехі бұғытынан ғасырттығы рас кехі демін сүгірі ебін.
بيانيتي جيكر گنگرر بول باكاج بليген بو قادر اوبسست با خمساهن گريم برتگر قتتاغن دي اولو سولو تهو قتينيك بو تو خاقهيرن ترب بيتر بار قادر منك اولي اختريني گن بغرانگن مين بيامن تن تغنسلار داخل دو كنسيبسي غدو بولم مين كنسيبسي غدو مين كنسيبسي غدو بن مين كنسيبسي غدو مين كنسيبسي غدو بن مين كنسيبسي غدو بن مين كنسيبسي غدو بن من концепция غطبن من концепция غطبن من концепция غطبن من концепция غطبن بيجي концепция غطبن بيجي концепция غطبن نو كل هتا ديان توخ بولا دي بلي ترگل كابينيت كولورن رنگين بين تشير ولا انا جركتنا اونتن حناتم حد خارغنان بو جونغا مي بيم بليوين بس سيخ بينا دي بلينا ريخ بينا دي لبن خمناس بونو نسا قاتلن сайдыгар тугурал элех бин надо биттемин етл кескеле салаячы Никитина Гүлияна Николаевна кенлерге кытты хаммын үлене хамнаһы ами тен үлелән керен бар дагым ди концепция алары концепция алары аны не боллагана тен билинге тыл калката алус сакатылын калката алус сыты болла олеген тылбыт эйгетен хакырага сабит тыл боллагана кастагана аранганан теңге туттула турар боллагана атына калар. Колобун тижолок ол араңата ден бар, наука араңата, культура араңата жияга туттулар тыл, кепсети тылы, тылын араңата ден туспа, онта наву сурана эмне тылы өйөден бар боллага ди. Аны бияхага билеген сакатыла жекергенлери ийинен туттулар. Жейхине агары тыл курдук болан каларыгын. Колобрын же бу оголорбун кытта ханна мекинага театр спектакльге жарыгы мыппыт. Ара сахалы спектакльлер хуактыра бит. Бу нуча театра, Пушкин атынан нуча театра, олус интерехинде спектакльлери субуатта, оны өрөбүлай 11 частан утумун быспакка оголорго турурар. Бу күхүнгеттен сагалан, ымыйын бүтөр дери турурар болгана, сылга сүз спектакль турур бит. Аны бу спектакльлер Ұрылағын күйләғы олыс үшігей жағылқай көстімлердегі спектакльдер. Онтан сақылы спектакль болғаны мұнен таран үс театрынан. Үнер көліне театры, сақа театры, онына олыңқа театры, жәте қолбон. Нәйілі сылғы он спектакль болыра болу. Үті болғаны механы ұқпар ұлақан ұқсу дегені бұн. Тоға етаққа театр сығаны тұттан әтелі біт тұлыз олыс күстәк болға де. Көрәтчүге жайытынан. Итінне үләләхек қанада ден бұлырын сақа театрығар бара жүппіт. Общественниктар, тыл тұхығар тұрулы хатчылар. Онна тиемміт бұл сақа оғатуғар сақылы спектакілі көрдірі қайын ден. Бұл отучы ғылынан сақа театры көрәтчү тұхыққалар күтталлақ ден. Нұчалы спектакілі көрі өрі қоғы нучча театрыгар бара турууга ди. Анан сака тылын эйгетин үлелерге эти культурага эмне, культура эйгетигер эмне улахан тухара уларый болуктагы бит жаныбын. Былырын билими сака тылынан ден. Төгөлүк остолу пыппыт. Бу билеген учонайдар, наука эйгетин жана сакалы саңарбаттар, сакалы суруйбаттар, сакалы лекция ахбаттар. Эти боллагынаттан Ағая қылттан бетірі университет тағыны, бұ научный институттар тағыны бары федеральны тағымнақ болбыттарын қытта хетімнақ. Итіннәті бұ наука тұла сұрық бечік барыта, нұчалы ирденер болан қалла. Оныттан қамна сылылар жан, бұ отчет тұттырар жан бұғытынан нұчалы сұрыққа ханабыт оттан бара тұрар боллаға де. Ол ехін сақатылы олық әгете қыран ехір. Әндік темет бұл ұчуына бәтіп бетінесті болуқтақ, жоңға сәргеға бәтін білетін білігіндер яқтақ, бәті бөмнен оларан әрін чинчей ұғытан баран бәтін білетін бұрдық еңерінен көбігері сұйға ден. Оны бұл сақатылың пропагандалырға, сақатылың имиджін көтіғырға бұл ұчуына тұлы өхі үннәқ тәхіннәқ тұл болуқтақ ден. Бұл үрін төгөрі қостылы пұппыт. Оны туақ тілдері де қардата қайдық болар. Оны ите тоқтен. Топ сайынан бұл наука білейте, наукаға
نوکا توگه یک قهوه بیلیم اکیار تختی اکی تهم من انتخاب دخته است دسای در باستان بالا آنها با کراغاست گریم تهیگر اچون این در به ولرین کتا ایده اند نوش نیده اند الجرتیهلر ارتیهلر سای نرالر بالا عادی چون نخلا برن راس سیمپوزیوم نر کمپیرینسیلر اتولالر انتان اکی استام بالا آنها با نوکا بیلیتین چون کریتیگر استیتیگر اچت بیلیتیگر تاریخ تاگ بیپید پروپاگاندالیخ تاگ بود پاپولاریزاسیالیخ تاگ بود اولاتا اولاتا چون این سنتان سردهیخ تاگ بود لخ بودی اول بود لگانه ایتی هتام مکتورر ایتی کیستهام اونم بود لگانه با سرخ خرختر با اینستیتوت تونان جرگتان نلر رو تقلیلین بیل بتر دیگنم بود لگانه اولس البخ نوکالی چینچی براتورر قلابرند با به اینستیتوت پتوگر اتود سالوست تا ولی میتونه ایتی به هر لحظه جد بولن ولخانی لب بولن تغست. سخاسرین استوری تا دیانمی ولخانی لب بشه تنه. اون نلی لب خس بیدی که جد تهلخ اتن تنم برداگان اتون لخ بهیگان دیدو ناری بکرد ولی بپلاتی. اون نالوس البخ ولن قا بشه تنه تغست. رکابیس نه فوند بار ول فوند تن جه ولق هندگانه بله جون خرخت آبتاخ یکیستره تندنان تغستختره یکیستن تیلن تغسلر بالغدی اتی برتا جونه هدجابیلی هتخ خلافور بخو تندن پیتر ایوانویش زخارف با کاردیا خیروگیاس کوانتن تریتچی نوکا دکتره کنی با آپتن اولستیک پن باغربن کنی بیت تلباستان سخالی کنی گهوریان تهر بته بید کهی بیش سرخت کهی سوختخ سرخت کهی سوختخ سرخت تختیان آن طورم بلام بو ام توم اگهتی گرچه کردی ارخان هوس بلادی بوده آن بلام بو خوریاتیم بو باتخ بلادی ولخ ام کیت اتی نک بیات خورسون نکن بو حقتن تلن تو گرچه نه چی خوریار وانه مدیسینه ترمین نرن تل باستان آن بیات لیتیتن بو سرخ سرخ رو هیدو رو هیدو اسکیم اونگران تهرب تو کنی گنی وانا به این اکسپلیار نن آو کنی که بچه تم می تبدیت سخالی. آنها تا کنی خلابورن باتیهان کنی با خلابورن چهل آخ تو بکتیا خلیاگه هدیار وستو که دلیخ که هی تلتان الله قطن تهدیت سپسیال نسته. وانا کنی خوریار بالا گنا با سخات الله ورخت تا که هی تو خوری وقت آقایی. آنها تا خد هر گهتلر دو خد خطو. آنها بالا نه تی نوکارا بال باتا قبضه ورخری برتا میکشتر. ابتدیتی. کلابورن تی شاگ بودشی اینکیا خرده نوشن پرکتیکیسکا کمپیوتریانسیاگه. اغلب برای نوشالی دکلات اونارا ساتیلر بید. تو قیه تکه بود نوشالی دکلات اونار دخپونا اتن تهمگا تخصر بر. اکی ساتکه هر بار هیستکه هر بار تو حالخ بلو تجی. آنو با آن تیالخ تهچی سیهادی هنی بود. اینک کنان بهیج بو سخابت طلنه ایگتین көрәтән ер болақ бітті. Үріс бүбілкеға бар обсасты түмсілерттен бір дістері ие тыл түмсі. Бұ үміт сүрбі вирус үйе түрәбіт тылбытығар бұқатын атын саңа тұргу туына қалла. Кәнеке ағаяқсылы егер анығы технология әгелгеті интернет төліппен соғытшы сайдан тарғанан бұ тұргу ту қас бір дебіт жетігер елі кейірді онына ұлақан садуллақ болуық кәріңненне дейін. Бұйыл сақа бар жонығар тұхайылығыт сұрығы күм қағыққа тағар бұды. Бұ сұрық чачылу тұғар Саргылана Ноева әме күттан тұрар. Сұрық түріпіккен Аллах кәрчіге маңнық. Күнді түріппіт, ән үлігер бүгін оған жылға тәрі болбаққа түріпіт омығын жылғата бар. Иетілінан әмсіқтенін ұлап бұтығы айар тол күйдұр жоғыра толору ұқықтарынан, кені туықты қатшаға суық үйінер сайдар күқтанарын, олағын очырдақ түгеннерігер, кенеғі әрелі әркене модын тіріға түріпіт омуға онына иетіла болуықтарын өйді. Ән тулағар бар, сақасырын білілілік жонын ұлықтарын сетігілерін ұрытан көр. Култура оның ұскустуы өліхеттерін сұрияатчылары, ұчуанайдары, салаяатчылары, бәлітіктері, бөдің ұрбаниеттары, спортсменнары. Кенілер орталығар, бейреме төрәбіт сақалы тылын білбәт, нұчалы етілібіт кейі барды. Түхілі ғалбағығы кеніні нұчалы еппіт төріппітін бұрыйынан
аяр тутар үрдүкү ситер аналын толорбокко халары болой сакаготун төрөбү тылыттаматары кине кихи берде болар айылгатын аналынан элбагы ситер кыгын сарбыйы огогун сакалы ийит огону же икки тылынан сордуубут ден өсөнү англиска тыла билин аны үс тыла болар ден үттөр бүттөрүн дип тандылар эти сыйхай дебил той така ого мейтеген олус хайдылах боллага ди Onun tühebe karar kendi tılın kabatardan ılar inerinler. Onunla türevi tılından bilini inerin bir toga budan silistiyan mutuktağ, kendi sakalı tokuydağ bolar, logikalağ bolar diye hınıbın. Onunla atın tılı dağını ılın arıgar kendi yağa kıyağa kühüre tüher diye hınıbın. Kolabırın min oğalarım nüçü tılıgar emi oğlu süşügedik nüçalı sanarallar. Onundan da kihge yapın kolabırın oğlum Bu yıl Nüçet Ilın Olimpiyada tığar bəyəti tıllanan kıttı bıta, onun olu üçü gedi kıttı bıta. Törep bit manık cihanır bu, saqat ila bolla dağana ca saqat ilin uruğar kələm bitti ınnan qalı bıt. O ca bu reddiyak saqat ila kəllə, ca amya ustuk dağana horudaqtarı bir bitter. Ceti tör dötte bəyətə xanına hıtarı, kıncı giti var. İti bolla anıttan anıgı uçevnikları sağalı körün oğuruk kınada bıhla. Kalama hargı horudaqtarı yem bardılar dihana vaqtında iti uçevnikka. Onluk cinginden Төрөбүт ие тылын тылы үрөтүйден өрүүнү кытта хетимняк болуктагы. Аны көтө билек кытта. Бу мен төрөбүт тыл бүн үрөтөбүн, ие тыл бүн үрөтөбүн ден. Өрө көтө бу кенегетен ары яктак болот. Өрө көтө ары яктак. Өрө көтө бу сторен агыктак. Өрө көтө бу намага агыктак. Өрө көтө бу хурияча эмнетен агыктак боллага ди. Ол хен ити барда учуталтан төрүттөк, төрөттөк, учуталтан онна төрөбүттөн хетимняк дегендигин. Ага, тети бу учебник тугар тугара, гыгар ие курдук тугух тути холобор. Жон бар төбүлө абатак болла улаты кыжык болла ди. Учебник оңор утаттан улас устук болла ди. Инен улас албак үп катча камсыр. Анан учебник улдан даан улартан кеспеккен. Анаттан учутал бейте били аймнылак үлөтө иддэнер. Аны билинге аныгы усулобияга аныгы эгега тылы веретерге белем болокта хакатылынышталы. Ата ана никтен туран бу сакатылын учталыгар эле бүтүн тыл жылгатын сүктерен кебихер эми хоч-хочо табага бит. Арас предмет бар ди. Бу предметтери сакалы үрөтөр тога хатаны бугай ди. Мен колобурун келген биттен айтабын. Эги физкультураны кандык тылынан үрөп кети. Учталгыт кандык тылынан үрөп кетет ди. Онтон билен туура сакалы боллага дийете бастан. Онтон да куйдан көрүп бүт нучалы берип биттере. Отондук бул. Эти сүрөттө салган жетте Ага, отжимание, приседание. Ага, бек тохтен, тохтен терминдер балларда. Ага, бек трусой, руки на пояс, руки на затылок. Ден. Ноги на ширине плеч диде. Аны баланата сака учутала. Физкультура штала кини сакалыттан ажо бу камсагын терминдерин киллерер кыктак боллага ди. Эбетер этсин терминдерин даган киллерер кыктак. Колобурун бегетчек, бербекей, сото, кары, кетек, орой, санны эңин дентлары кини колобурун бетин уруагар колобурунча бехен чатылы киллерди. Анта музыка штала Бәтін ұруғар сұғаннан әме қастағаны термині келерді. Чақола бұрын дұрғон ден, таны, куалай, уас, ейі, сөт уақытен терминлер бар болықтарын сөбі, сәне, сәргәқ, сәргәқті күлі бүттенді. Қола бұрын тендік терминлері арай әме отучы термині келерді. Онтан география үшталы қола бұрын деті сағақ ден болуын, күтіл ден, үрәқтен, көлден, тұқтек құға бөйесі. Ола атыттан, хем бір бүтін осқуала, онта осқуалаға онынығы хер гир халай ақчайын бар бола, бұл ұчуталлар онынғы тұрыналлар бола, дебетті? Оны бола ана, те сақатылын, жылғатын, бір хақатылын үшталығар әрі әләннен кәбігі меққа ден. Оны бүтін коллективінен, бігі сақатылын, Ажо келлер яқайын, оғалар бұт тылларын өстерін байыты яқайын ден хананын салаттары қосып әбіт. Олата бұ сәтті предметке арай сүрбәлі, отытту бейхенні
тылы термини келлерден бошутал холобрын. Бир предмекке оту термини келлерден. Олта хетте предмекке 200-тен тақатыл болады жерде. Жер гахтол күйдары етелер оған. Беге бүтін сүйбіт қастағаны әйгенен үлелел орабыт. Холобрын ағар саға середен әмет ұспа қамсағын бара тұрар. Олата болана бұ білінге литератураға болғамтауын тардық қаден. Оғы ағы культуратын үрдетек қаден. Эксперт саната ден бар болықтағы біттен. Ден хана бар, олата бұ ағыр саға сере жақчы, ұғылучы жүгі емнелары. Бұ жақчы жүгейді құрылды бұд. Мастарсты балақтық сұрылды бұд айымнелары. Жонғы әргеға мана ағын ден. Мандық айымне тағыста бұ құриятшы айымнетін болғойын ден. Әдіндік сүбе беректі, үйе кәрді беректі. Жа ол бігігі ақ бұпытын әме ағаран нұқтықты оға құрдуы кеген бұ, кем онына ұсыран сұрыу дегенге оғылар бұтығар тұғы берін олары бұты білеген? Анығы оға үнтерейін тарттар, айымнелары аян тағарар сұрық тұрар де. Еті бейқа қығылды бат. Оға күрі оғыларған Аллах үсі айымнелар хен бағалар әбді. Ол ғынан баран бұ айымнелар олыс ағаяқтар. Ол ең бұ ағыр саға сере онына олыңқо ассоциацията күрек білдер біте. Оғы айымнеті ғарде. Мүтчүргеннәк айымнеге ден, мүтчүргеннәк сүржеттағы айымне фэнтези ден. Оны боланы хин балатча ұлыған бір істәк. Бастақы кылан чыпчалға бейін тұхынча, Икес местаға отут тұхынша, өз местаға хүлбә тұхынша жән. Дұғырынтан нұқа түхә кейренелер бұғылаға айымне? Хен айымне керді. Қынан баратын ағаяқ, бағар береметі үшой баға айымне тиян кәледен бі кәтіхә біт. Бағар ханға аттық сыйға ден, бағар жағылқа үшой баға айымне арылан кәледен. Кәнлігі кәміне өрәғірей кетігер олыс күстәк ұлары тәләрей болтырарды. Олата бұ түрдіс класқа кейдәрі оларыр оғылақтыр өппіт. Итағал түрді ден модульттан талан оларыр. Бұ кені оғыты исламы өретер дұ ден иудействаны, дұ христианстваны, дұ буддизмы дұ ден. Оны светская этика ден. Оны тағанан болағана бұл өнші ғылағата келбіт олар ебіт. Оны тағанан начальный класқа историяны өретек қаден. Әмет ұспа әте кері әдже бұта, үрдебіл кәлбіте. Оның болағана әте барыта нұтчы тылынан бәрелер материал болан. Бұл саққа тылын әйгәтін начальный класқа өсі қыратын сөптөк. Оның болағана бі тыл бұт, бұл көнтәхейіні тұлуяр, конкуренцияны тұлуяр болуқтақ. Оны бәлем болуқтақ бітте. Харгылана жа бұ ұраған сәңкеп сәпіп бітеттен жа білген жоңғыр әрге ғартығы өссі әдірім қалла жан алыр оғыл. Онтан бігі білген жа олыс күстәқ Патери Бетерскөй офестуа алыр оғытте. Олата туғы барыта білі сыған аланар. Қатчынан. Бұл меха туғалақ, туғата дуден сыған аланар кәмегер алыр оғыт. Оны қа болана бұ бігі бәйбіт төрәбіт тұлбытын, ия тұлбытын әме. Туғата ұақтыл ден. Өйдебілттен тақсы қайын, ондық өйдебілттен ақастыны қайын ден. Саналы ақпын. Тұлбыт балығын ета ұстығырды. Оның қаз бірді саққа инициативалақ болықтақ дегені бұл. Олата мен сұлттан ұрақпын, мен экономиспын, мен ветеринарбын, мен әмчіппін ден болбаққа. Қаз бірді саққа тұл тұғығар тұрғылығар өлені ұтықтақ. Олата жетіттен дағын ағалан, үлетіттен да сағалан, кені бәйтін тұлын көгөтіп бәкке. Ехін күрді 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 күрді. Бәйбі тұлбытын көгөтіп мүйі қанады. Бәйбі тұлбыт ие тұлбыт болады. Бұл ата бұ тұлының өбігі өбігелерді Хетим нәр толбып болады. Ол ең сақатылын көгөтетімі өққа, сақатылын таптыққа, оны сыналыққа де.
Оннук ие битин курдук. Күндү доттор биги бу концепция огота саргылана Ноеваны кытта бери битигер сүрүндөн кепсетти бит. Оттон бери бит түмүгер же концепция оготун оголоругар микрофону туттарар гана бит. Тох тен жатыллаг остак чи жактар болагатай. Сахалы саңарын сахатын таптан. Күн гах сагахтан тахсан келем. Otto Master Dilen Kelilei Chushaktal Rahmoska Orgon Sara Kuni Uru Datigal Orogo Tarajan Tarsan Күні көрін, үйрін хағығал. Ие тыл түмсі сахабар жонугар тухай біт сұругар. Ту сәйге бітін, ие тыл бітін, омық бұғытынан сиер бітін, төрүт өй бітін сана бітін көміз күйір далағынна құләне ұтар біт ол жаста. Бүгінгі күнге тыңан кәлбіт бұ ұлу қалғаны біхеге сахабар жона күйе тұтар, Төрүт тылбытын өрүхүйер кыхтақ бұдду. Өскөтін бұ ұстық бұғымайғы қанна туаққа тердеғын бұқабары кәмегер өйден бір сөбаға кәлін тұруластақ бұтына кыйық бұтын сөп. Өскөтін ие тылы өрүхүйер қамсағынға қас бірді саха тұс ехін күрдігілінан кытыннағына кыйық бұтын сөп ден үңірі бар. Ола ата тылбытын бұлас әбетер сақытылын ұчуталары болбаққа бұқабары, ән өскөті тұтатшы боллаққына тұтуға тұттылар тыллары растан, ән асастатшы боллаққына бұхарар қоторар тыллар бұтын чөлігер түхерен, қығалға боллағына аяндағаны сақалы оңырон. Ән айтишник боллаққына манна бар тыллары сақатытар уыстық уанна айымнилақ өләға ұлсан. Ән салаятшы боллақына терілтен нехілегін ұлуғын үріспі бүлікен сақылы тұыннақ боларғар қамсағыны тахаран. Бары ол күрдің, оғуақай ұлу түхілгәтер күрдің сарын-сарымы тұттан өйінсен бір сорғы толордық бұтына сатанар кеммет келлі. Онуаха әдір ғыллар сақасы олын бүгінгі ғылжыттара сарғылана Ноева нұргүн уанна айына күрдің қолы бұр тұттар жоннақ бұт.